Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nath kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel, bia kɛ mal. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ lär mi jadid mi bi kɔn a liŋ. Riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Akobo. Ɛ lär mi bec bec. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lär kɛnɛ mɛ ɛn walɛ cäŋ 21 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Ɛn lär banɛ liŋɛ riɛk dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Akobo. Go̱rɛ jɛn wä ji̱n der subscribe kä Nuer Online TV channel kä der notification bell der jɛ tuany. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ lär mi ci ben der cua mal a cupɛ kä ji̱. Jɛn dan go̱rɛ ni wä dee lar yɛ kɛ nhiam. Riɛk ci tuɔɔk rɛy wec kä Akobo, ɛ kɛn kɔn wä kä mi dan ban liŋ kɛ riɛk dan ci tuɔɔk. Nɔ gua̱th mi ci Murle cɛ Nuääri cɛ kɛ mak thi̱n kiɛ cɛ kɛ pɛrɛkä rɛy wec kä Akobo. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ South Sudan, ji̱ Uganda kɛnɛ di̱i̱ni ja̱a̱ni, ti kɛn kɛ ɣöö dee kɛn Akobo dee kɛn ɛ mak. Kɛn pa̱nykiɛn, cik riɛn mat kɛɛl, kɛ juɔ̱ɔ̱r ti gööl, ci rim ŋäc kɔn ɛn ɣöö Murleni bä kɛ part of nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ mɛ. Banɛ kulɛ wä thi̱n go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia ŋa̱c mi naan tuɔɔk. Riɛk dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Akobo, ca lat ɛn ɣöö ca ciek Nuäärä kɛnɛ cɔwdɛ kɛ nyaadiɛn kɛɛl ca kɛ näk kɛ wäär thiaŋ kɛ cäŋ 21 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Ca lat ɛn ɣöö nɛy tin na̱k kɛ ji̱ cieŋ, kɛ Murleni, ca lat ɛn ɣöö na̱k kɛ kɛ rɛy wec mi thieek kä Akobo, wi̱c in cɔal kɛ Buɔrɛ. Buɔrɛ tëë thaarɛ kä Jɔŋlei, tëë thaarɛ kä Akobo, kä tuɔɔk riɛk mɛ kä Jɔŋlei State. Ca lat ɛn ɣöö Murleni jek kɛ Nuääri, tekɛ tɔ̱ɔ̱cä, ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö kɔn la kɔn ɛ tɔ̱ɔ̱c raar, gua̱thdan ɛn, leth piny ci kɔn ɛ tɔ̱ɔ̱c duëli kɔn i̱ kɔn la Nuääri la na tɔ̱ɔ̱c raar, especially kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ, kɛ piny, ŋot ɛ leth ɛlɔ̱ŋ la ni diaal kɛn ɛ tɔ̱ɔ̱c raar. Bi na yieth raar ba köl ba pap raar bi na cu tɔ̱ɔ̱c. Nɛmɛ la Nuääri mi di̱i̱t ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö cikɛ tɔ̱ɔ̱c raar ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, you know. Kɛ ɣöö leth ɔw, cu kɛn ciek kɛnɛ cɔwdɛ cu kɛn yu näk kɛn Murleni ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä cu kɛn gat cu kɛn ɛ gɔp cu kɛn ɛ naŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛɛl. Gua̱thdan ɛ ca mɛ cakɛ liŋ thi̱n gua̱thdan näk kɛ naath thi̱n. Wa ca jɛ ŋuac kɔɔriɛn. Ɛn gua̱a̱th mi ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ba kɛ cop, kɛ ɣöö ci na riŋ kɔɔriɛn ɛlɔ̱ŋ. Wa cu kɛn gat ɛ tɔt ɛmɔ cu kɛn ɛ cu näk. A jɛn mi näk ciek, kɛ cɔwdɛ kɛ gatdiɛn. Ɛnɔ, kä näk kɛ Murleni. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn Murle kiɛ jäpɛni la kɛn ɛ go̱o̱r gaat kɛn ɣɔ̱k rɛy wecdan kɔn i̱ kɔn la Nuääri. A jɛn da̱a̱n la kɛn a lɛn wän mi ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛnɔ. Min bia kulɛ ŋa̱c kɛ jɛn gua̱a̱th mi kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö, tämɛ thilɛ mal mi gɔaa. Murleni kua kɛ use bä. Kua kɛ use ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ mi ci Murleni jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö, mi ci ja̱a̱ŋ ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn kɛ riɛk kɛ ce̱tkɛ mi tuɔɔk riɛk ɛn tämɛ. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö kumɛ Uganda kɛnɛ ja̱a̱ŋ lat kɛ jɛ ɛn ɣöö wä kɛnɛ SPLM-IO base wä kɛnɛ däk. Kä Akobo kɛnɛ wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn ti thɔŋ mi. Ɛ nyɔk, kɛnɛ ti kɔn go̱o̱r kɛn kɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ jiɛc ɛn buɔr la White Army. White Army kɛ Nuääri, you know. Kä ja̱a̱ŋ lät kɛn ɛmɛ, kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn South Sudan dee kɛn control kɛɛliw kɛ ɣöö Nuäär dee kɛ cu thil lua̱ŋ kɛ latdan ŋäc kɔn jɛn wun ɣöö lät kɛn. Duundɛ ɣöö tämɛ ci move ɛmɛ cɛ tuɔɔk kual use ni gaat Nuääri, cɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö kuäärdan kɛp Jɔŋlei State, Doctor Riek Gai Kok, jɛ ramdan pay kuany. Kä ca jiök ɛn ɣöö ji̱n no̱o̱ŋ ni mal rɛy wec, kä Jɔŋlei State. The same thing ca nyɔk lat kä Greater Upper Nile State. Wun Nuäär mɛ pay kuany. Ɛnɔ, Kuaŋ Cuɔr Alɛy. Ca jiök bä ɛn ɣöö ji̱n no̱o̱ŋ ni mal rɛy wec kä Greater Upper Nile State. Kɛn i̱ da̱ŋ rɛw ti bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ yi̱k kɛp ala thuɔ̱k. Ala kɛn ci kɛn, cakɛ moc order kä rɔ̱diɛn. Kamɛ kɛ order lo̱ jäl kɛn kɛɛl kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Ɛn kumɛ ja̱a̱n ti ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n, you know, ti tɛ̈t tekɛ thi̱n. Nyɔk bä ti puɔ̱ny kɛn ji̱ Uganda ni kɔn kun a lɛ direct. Ɛn Uganda ni bä use kɛn ni helicopter, kiɛ machine di̱t kä bi kɛn na kul wiaa bä kä yɔ gua̱thdan ci kɛ tuɔɔk thi̱n. Mi go̱o̱r kɛn ɔ bi kɛn duɔ̱ɔ̱p bi kɛn a pay, bikɛ na kɔn bök, ɛn gua̱th mɔ bi na cu dual bi nɛy ti bikɛ cu wä. So jɛn latdan lät kɛn kɛn kɔn ti la Murleni, kɛn nɛy kɔn ti la ji̱ Uganda. Kɛ ji̱ Uganda ci kɛn ko̱r ground force ci kɛn dee la ci kɛn dee nyiŋ ɛn a. Bikɛ use nɛy kɔn tin ca jur, kumɛ Kiir Mayardit la ja̱a̱ŋ, kɛnɛ tha̱a̱ŋ Nuääri, kɛ tha̱a̱ŋ tɛ̈t, you know, kɛ tha̱a̱ŋ juɔ̱ɔ̱r ti gööl. Kɛ jɛn da̱a̱n lɛt. Kukɛ yuɔr yio̱w piny. Cɔl kɛn kɛ SSPDF, SSPDF ci National Army, SSPDF kɛ dini ja̱a̱n kɛ rɔ̱diɛn. Dini ja̱a̱n tëë nak kɛ Nuäär kɛ run 2013. Kɔn ɛ mëëdan mëë ci ko̱r mëë tuɔɔk ci juɔk nɛy diaal cikɛ jiɛɛn nɛy tëë kɔn ɛ ca ben mat thi̱n ɛ jɛn Kiir kɛ nɛɛkiɛn ala ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. Diɛn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti kɛn ɛ kɔn näk naan tämɛ kä across South Sudan kɛɛliw. Mi ci wi̱i̱ kä Western Equatoria, Western Bahr el Ghazal, wi̱i̱ kä East Equatoria, ɛn gua̱a̱th ɛ ci wä thi̱n ɔni bi ja̱a̱ŋ bikɛ jek kɛn ɛ kɔn ɛn kua wec kua ɛ dominate ɛn tämɛ. Kɛ gua̱a̱th dan ɛ kɛ busy tekɛ ko̱r kɛ Nuääri. Kɛ 2013 bi ni kä 2018, la kumɛ kɛɛliw tëë pinydiɛn. Thilɛ ji̱ Equatoria ti lɛp thokdiɛn thilɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Run da̱ŋ bädäk diaal kiɛ run da̱ŋ dhieec diaal bi ni kä 2018, kɛn nɛy tëë kɔn tëë ruec tëë kualkɛ yio̱w naŋ yio̱w raar kɔ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kɛn bi tekɛ run ŋuan bɛ kɛn ci ko̱r rɔ̱diɛn ci kɛn ɛ nyɔk kɛ no̱o̱ni. Mi nhiam bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛ jiök ni ɣöö no̱o̱ŋ ɛ mal. So ɛn ɛmɔ ŋäc kɛn luɔt so kui̱c ɛmɔ ci kɛn kɔk mec ti di̱t kä ci kɛn nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ jur kɛ ŋäc kɛn ni ɣöö plan diɛn ɛmɛ mi ci kɛn rial kɛn ɣöö mi wëë tuɔɔk ala thuɔ̱k kɛ they know that it gonna happen. Mi wëë tuɔɔk ala thuɔ̱k bi kɛn meckiɛn kɛn yio̱o̱kiɛn bi kɛn kɛ use. And now the time has come. Kä tamdiɛn kɛ ŋäc kɛn ni ɣöö Kiir Mayardit ci ram bi survive this year 2025, ci ram ɛn tämɛ tëëkɛ juey ŋäc ɛn ni ɣöö tëë juey mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ thilɛ pual puɔ̱ny. Ram dan ca la kuäär tämɛ Bol Mel. Bol Mel jɛn wi̱i̱ kɔm duŋni ɣöö ka̱n ni declare. Min ɛ jɛ guic kɛ speech tin ŋɔn tin kɔn in thopɛ speech nikɛ ruany tin latdɛ ni nyiŋ tin kɔn lat kuäärkɛ. Kä kɛn mi tuɔɔk ɛn ɣöö ɛ jɛn ram dan dee ruac ni puɔ̱nydɛ ɛn Kiir Mayardit ko jɛ la kuäär ɔnɔ. But Kiir cɛ fail kä ruac. Cɛ fail bä kä ti diaal kɔn la̱tkɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ ja̱a̱ŋ thilɛ kɛ mi dɔ̱diɛn dee kɛn la̱t gɛr ɣöö ba Kiir ba jɛ gɛr. So bikɛ Bol Mel bi kɛn yi̱k la̱th thi̱n kɛ guic kɛn Bol Mel ɛn ɣöö bum ni jɛn. A nyɔk min ɛ jɛ guic ta̱a̱dan ɛn te kɛn ɛ kua̱k kua̱k kɛ Bol Mel kɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö Kiir cɛ thuɔ̱k, ci tam ni thuɔ̱k. Kiir bi te ni jɛn nyuur kä lɔr ɛ baŋ. So ni ram dan bia bi lɛr thop in tämɛ right now ni mi bi ruac thop ɛ order. Mɛ ram dan nuŋ Uganda di Uganda ŋa ɛ Bol Mel ci Salva Kiir ku Salva Kiir gua̱r ɛ thok right now. Okay. Dundo ca jɛ go̱r ba jɛ declare ko ni mɛ dee rual mi di̱i̱t bä dee jɛ tuɔk bä ni kä SPLM-IG. Dee jɛ tuɔk thi̱n mɛ ni kua̱n wä tia̱rɛ jɛ mɔ kä SPLM-IG tin piny Kiir Mayardit. Ci kɛn dee nhɔk in täm. But the acting president as we are speaking ɛ Bol Mel. Okay. So Bol Mel ɛ jɛn a na jɛ kɔ. So mi bi kɔn kä duŋ Murle ni tämɛ ɛ Murle ni ba kɛ use ɛ kɛn la thok kɔ mi guic kɛn ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ ro̱o̱diɛn bikɛ Nuäär bi kɛn gak piny kärɛw. Bi kɛn Murle ni bi kɛn kɛ jakɔ bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ pɛ̈th kä bi ja̱a̱ŋ kɛ ji̱ Uganda diaal bikɛ ben kɛ kui̱c ɛmɛ jɛn kui̱c ɛn nɛn ɣöö tämɛ la Murle ni kɛ na bi na attack nä kɛ Nuäärɛ. So jakɛ Nuäärɛ kɛ ɣöö bikɛ tëë gɛr gɛr dɛr. Nɔmɔ ɛ jɛ naan ɛ go̱o̱r dee nyuac ɛ kɛɛl ɛ wi̱cdun ti cuŋkä kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Mu yɛn Nuäär mu ɛ te ciaarun kɛp bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛmɛth, but mi kɛp yɛ rɔ, dee rik ti ti dee kɛ thuɔ̱k, ɛn bia tekɛ mal ban jiɛ kɛ lɛr dɔ̱diɛn. Cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi notification bell bi jɛ tuany. Lam car bi lam ja gɔr piny gua̱a̱th ɛmɔ bia te mal, bye bye.